Kapangni takuk tai bukuk chong jeng hanya hai mangplik ketalkuk tubui ma phayoka nok bernis mangplik ni bukak tui. Engke tabuk ni je o jora rogo sikla sikli rok ni belai keno senamjak hayakaba wajak rok hayakaba bijab rok kabang ma tiklajak tongo. Engka oboni bukak tui no kapang no khulasa khainani hayakaba kapang no srangrnani bagai tini phai sokpajak borom gonang chini Omordev Borma engke bini khukhtui no जों tini rwchamung bai khlaiui haikaba lukorokno entertainment khlaiui tongthogrwnai haikaba koklok rokni bwkhaktui engke bini bobo haike bini swijak haikaba bini wansukjak bwkhani kokrokno norokno share khlaiphungnani bagui tini sokpailajak. Puilano lamchogo nokbar news mangplingni bwkhaktui omor sagari tam bobo haitong kaham to. Pula nok hambai marwo chini nokbar news channel no bo ano coverage khainani bagai phaimani bagai hambai. जों अमसे कक सालायावै बिनि तामो बोबो हाय तुबुइ फाइक्या तिनि नियाव पान्दनि बचाबो जों याखिलिक देंसा जों कालाय नालायनो अबाहायनो नरक नायथं दे ओंके पुइलानो ताम बोनो नों फुनुगनाय फाइक्या द आं kai nongni bwskango kaisa koglop bono ano watui jorao kisa wansugui swijmani abo kisa lukurokni bwskango khwnarwano hwnai wansukmanita mangke o koglop chayarok tongkham nakardi lukorok tamkheba kisa norok bai share khaino chini tiprasa rok bai hwnai wansugui khaimanita hangke kisa bara ngui mannai tabo puila kisa hanyo swimani bwla asik bangsugya bagai khwnarnai ani koglopni mung kai tiprasa songle tiprasa tiprahani bwsa buma kaisani bwsa जों jotono thansa 19 dofa tamni wanaba buinoba kiri tongba fadarni borok bangsuka khorok swnambai suka nogrok chini dofale nugia bonole kok simino ule ule mungsabo chugia yangle chini raja no hamya salaiui biangbo thangbai habui raja tongise rongo tamasa thekile toksa masa buini proja chinile raja samang tongnai thaisa maya bo gwnang rwma bo gwnang nungtai sabono nang jotono ruui naisuka neta bo bangbai suka gori tiprani bwkha naimang rwmang thangka 75 bosor laikya saragya laibuma thaisa kebang laimase baksa tini jortiya sunungra sinai hambai माने नों ककलकनो स्नामानि बोनो नाहारै बो टाइटेल नासिगै नों अबो स्नाम obo ang watui jorao tongte tongte kisa khawa phaiui swnammanita bwskango tebo bahai jora mangkha ang tebo kaham kaham ke gothorui sinani wansuk tongta माने नों सिमानि के अबन्दा माने प्रथम पुइला सिग्रा माने चें साजग simani hingke to onyorok bo tongo abo hingke mane hanyo onyo tam saisari bono kok tangrok sio abo hingke tini oro ang saliata माने गुबुन नेक्स्ट टाइम jora mangkha ba taisa olorogo ba saibiranta तो लुक्रok खनाय मांखना रांसाकनि ताखुक तै बुकुक सं ताम हनै बो ककलक परीक्षा बेलायखेनो गथक जाक तिरफ्रा हास्तेओ अबाहायखेनो जतनो आमानि बसारक जतनो अबाहायखेनो जतनो गथक लायै दैमा दैसारक बाय बुफां वाफां रक बाय तक्से तमलि रक बाय जतनो गोदालै जतनो काहाम करं खतम अबाहानि बखाक्तैनो अबाहायखेनो ककलक रक सनामजाक गथक रजाक सिनि ताखुक Omordev Bormani खुक्तै जों नरक खनाय मांकना ओंके तायसा जों बो हाय ताम खलाय दं अ सामुंरकनि बेदक्तै जों नरक बाय कक सालायै नरक फुनुंनाय
이게 능래 땀으로 가이 딱 그거 사몽록 그것도 안 있고 제타쿠 비공는 마사나 해다 사몽록 그것도 안 라스 미스트리 클라요 라스미스트리 가이면이 무슨 비시로 그니까 라스 미스트리 클라이만이 아보 2005 롱심이 응크나 2005 মানে মিস্ত্রি তা না 미스트리 এমনি বিল্ডিং টি সাতা না 빌딩 티샤오 সামুং রগলে মাদে মান এভেলেবল 사몽 에벨레벨로 와시우슈바 사몽 지니스바 와드조라 바타고 땅고 바이게 땅라테 사몽바 이게 능어 사무ং 가이면이 비신 거 মানে বব হাইকিয়া ব কগলগ রকন সিনামকা জরা ব টাইম রকমান খা ব কিসা সাইনা 아보 사몽 땅 파노 너거고 똥 파노 앙 앞디 기샤 꼭땅 꼭럽 이렇게 니니르 사몽 아바 헤르노 기샤 앙 마네 함작블라 angke kok lop kok tang resamong musumong abo ke belek yang hamjang ba bagai ang tang tetei hanya nogo tong tetei phano amtero nang kisa khanau কিসে হেনেরতা না হেনেরতা। সময়নাবো angke বিশেষ খাই gospel songrok belek khanau anga baita angke abon bising tinyo নংকে হিন্দু দা খ্রিস্টান angka to kaitornom sinijakno maita ওকে লোকরক তো খানাই মান খানা বতাম সামুং খাই 이게 능 러브로 사보 하자 resamale resabu 기록으로 resamale tam mane sing korogo sarsrogo rogo resabuta joramangke maita কোনো রসামুংনি হাপারো হাबै কোনো মানে অডিও ক্যাসেট রক খাইজাক দা মানে লোকরক খানাজাক দানি রসামুং রক ন resamung gangke adonik song agi siklapuro kaisa keset khakya khatango honai খাতাঙ্গো gabon pore eko nukhungni samung humung paile angma bai hajaga thang jagliata খাতাঙ্গো ক্যাসেট মাস্টার ক্যাসেট খাইগেতা না নং কাইসান খাইছিও kaisa khakya angka durdarshan rogo rikyata দূরদর্শন রক রসাব খাতা অম ব বিসি রক না ব abo exact tabo aso ang sasung manglak tam kheba sikla puruta abo 2003-4 rogo ngan haimatong 어 সময় রক তা না গত তাক 2003-4 গত তাক 2025 নং ইতং নরক খানাই মান খানা চিনি তাকক অমর নি বেলাইখেন বখাও খুলুগইন বসাকা সিকলা জরাব যতন রচাং মইসুংনো হামজক মাবা বিনি লুকরকনো ফুনুংমুংনো অবনো রচামুং বাই গদালাই তংনানি নাंगौ ग ब दुरदर्शन दगो बर साबखा गतै मास्टर केसेट ऑडियो खातांगो ब खाइया नै साइखनारका इंके अ खातांग रगो तांबो सरोग रसाबखा aboni pore thakatang bathagoi tongkhata apur je khaimani khai bathagoi tongkhata खातांगो ऑडियो मास्टर केसेट ले तांबो सरोग नों रसाबखा ha jaga o tangni sapka single kaisa angke duet song kaisa japata इंके द लुकरकनो अ खातांगो नि और सामुं सिंगल काइसा दुएट काइसा माने किसे ट्रेलर जरा माने अंतरा जरा रखन किसिसा लुकरकनो रचाबि खनारके खातंग थकजागोन आगिनि रचामुरमता किसा मुइतो मानाय जात करगारि मुजुदा मानखर muitu to mano haipano pura manglak द किसा अंतरा जरा रखन ता अ तांगनै न सुपिया बादो पहिला सिंगल न रगारि ता तांग सबका tei किसा ना chathia se abo abor sai ui onyo माने अब माने अन्यबो फाइनाय तब खे लुकरकनो किसा माखनो गरनाय kisa gospel song आबो बासि नों माने आगि नों जे रचामानि आगिनि बिसि दग तामो रचाबै फाइकिया आबो किसा किसा सट थानाय acha kokori tai busuk tong sinai nang nini o ham jagmani tai busuk na sinai nang ba ani o ham jagmani tai busuk tong sinai nang ba nini o ham jagmani tai busuk nai singnai nang ba ani o ham jagma ब्लेकिं खना तक ब्ले नों बबनो साबनो वान सुगैयाबो नों रचामरो खलका
abo sikla puro ka abo sikla ni bkha ba iko masa sila tonga siya no wan sugi kol kol abo to ajora ni abo baksa se mutu marliya to bor samler sapkha ko khaisi markan khana tok bule rusam ro ke Asa. tai kaisa beri bai kene kher samani abo no kisi sa antara jora no abo abo te masa alogi ur samna hingangke sabo Omora Devi Jomatia ne khoroksa bukhukjek bo samani abo bini desa mukta awang kan rok je ok kene resabu mani beri bai abo Omra Devi dang kamu Omra Devi Jomatia ke do or sang no kisa sing Nono waisa nok puru ang nono katang mani Nono waisa nok puru kawo nono chong mani tasno sang na mane lyrics pokata na samu kahno pong pa kita abo bo 2002-3 nong kogla mane muituk pok ba kita na sabjali anga ekdige kese dogba pro ril anga angke citizen nokhya ka pro kese ril siko angke abasa abanglia lukrong nuglia ni bagai pon pokhano aw borong mun swasai phakya hangke obahnya rusam musumung bai mane gdalei obah keno langmano muthangai tongo rusamung gri hingke oxygen gri haima tongo nokbar gri hingke sakni bebak no bikhumurok hoisawi thangbayo abah nyongo rusam musumung no jotono bukhao tongan nango entertainment bo tongan nango kachung tini sini takuk omor ni rusamung hai kaba bini koglog rok chung khnawi mangkha tei norok no khnarui mankha gluk rok norok bo hai nangjaka ke komini bising tuibo norok sung hodita ke norok bini rsamung no hai kaba koglog rok no tei wesa norok ni bwskango tubu phinai da abo norok komena khai hodi ke tai tamo bo herok surungjak tong rsamung rok to de tong Serengjak tongo bolte gospel song kaisa ani ang sak simani tongota do ke gospel no bo chung rusabui khnar layon ta lukorok to rusamung nong ke onek tong thokjak bayo Kubui kaitorno sinia ni bagui sengsar rukak sang lia Kubui kaitorno Colombia ni bagui topa wokak sang lia Paidi taku paidi buku Jisu no kulum layana Ho paidi taku paidi buku Jisu no kulum layana Kubui kaitorno sinia ni bagui sengsar rukak sang lia Jisu sawo angno langma angno muthang nai ti kubu Jisu sawo angno lama angno muthang nai ti kubu bini bising tu phaya kele tay muthang jaya bini bising tu phaya kele tay muthang jaya ho kubui kaitorno Colombia ni bagui sengsar rukak sang lia ho sengsar rukak sang lia samurong kasek resap maliano karon boyes bung blaparok angkarok resamna heke onek phan shokti soron shokti nango he diba abo nin sur chini sur ka tab glikha ambagai resamung mane perfect sing resamung no sang tikhle maya bahita ambai or samung ke ki nang da tak nai ke kubun bororok tak mani abo khe ang sunamani no keset khakya gang ke abo nung no khakya ang no sunamani angke audio keset tongta bai
Mani nung saksang tak mani bo. tabang oro samani kato kisa ang first line simir sabka pair sabli ata karong korang robo kli phaibla sok soron sok dinang bla yang bagai Norok khnai mangkana belai kheno khorang ketui sini takuk omorni or chamung no khana ka hangke norok mai sana se bormam bagilak hai ke ba norok ni je samung humung rok tongmani tangjak bagilak obhanyo sikla rok jara bokha udila chai tongnai rok hai ke ba kaijak borjak rok phono samung humung rok kepele ui thangbai ne or chamung no khana ka hangke tirpra haste wa ba kino rochamung kereng kereng kobang mana achai tongo hai phono nugjak baya mane social media o hai ke ba kobangma program participate dogo rochabyani bagai joto lukrokni khorang no khana ui maya oni bagai rochamung kaham khorang kaham tongphono mane romui maya nugjagyang tongma bagai जों माने नोगिया हाइथाइ को गचिनि ताकुक अमरनो जों मानै मांखा दिनिनि नकबर निउस मांक्लिनि बखाक्तै नरकनो और सामुं खनातो खलायै खरां कतै बाय खलायै रसाबै खनारका गनरक ताइतामनो खनाना मुसु गनरक कक दुक्तै बो नरक करं हरुइ मानो आनि कक दुक तो आजागा अलरेडी रजाक तंगो 9862267462 o kok duktui norok kereng horoi bini rsamung no tei waisa jora kahamo khana pinai de norok comment bo sung hodi kok duktui bo kereng hodi hingke lukorok no paithak ni pandawon sung thanglai sone lukorok no nung tai tamo kesar mung rok tongnai nini khani kok lukurok no kasarnai bolte abo lukurok kaham kereng tongthang jotono hamjak laimani khairok laimani bisingtui tiprasa bai tiprasa hamjak lai khairok lai tonglaithung chini tiprasa bwsar kwbangma talented borok tongo samung kereng kebo ba kok tang kok lop abo hai kwbangma nana rokom chini borok tongmani bagui norok phaidi chini channel ni bisingtui chini nokbar TV no bele bidi bisingtui bo norok message ba abai khaimano aba haita ngake asungmani kok hambai lukorok no bo message rokha chini takuk omor borom gnang jara rsamung haikoba koklok sanan musung tongnai rok nokbar news mangpili bokhaktui bo norok mangpili phunukpai mano haikoba rchabui haikoba koklok sawi man phaio nong no lamsogui tongnai norok phaidi kerengdi jara rchabui tongnai rok jara koklok sana musung tongnai rok norok ni awai mung kwrui adunik gan phanangkha modern adunik gan rok tai ko haike jadu college rok phono des phono nini guitar tobor chamo tami phan phunuk di je kuno boron kaisa ya kaisa rengmani no phunugui mano heda amai rokta ga bono boko ksarkha joto jara sijak script jara diary o norok sitong rchamung rok tak pointon awai mung khlaijagya ksamungui tongo mane rchab kha tobo ksamnai do rchab yang kha katal no nini bijabo je suimani diary o hingke nung rchamung awai khaike tobo bui khana banai hingke nini khorang khananai rchamung bobo hai gode gothok hingke nung olo select mo nungui mano khorang ni bisingtui tei rchamung nini belai no kaham gothogo hingke nono select khlaiui kubun jaga rogo phono setting khlai mano haitai ko je kuno tabuk to movie ko film rok tiklai tongo sini kok brok ni haike ba short film rogo rcham rok nango kwbangma nango participate khaipro program rogo kwbangma rcham rok nangai tongo hingke aja rogo samung suknai tani rcham gelukorok tai tam nai tong ba norok dadi dadi ni norok kerengdi hingke tinini sini takuk komor borom gnang phaiui tini koklok saka tei rchawi bo khnaraka khnatok khlaiui hingke norokle bo hai nangjaka bwkhao comment bai bo sunghorika hingke tinini panda omsik jora tuinyong lai siteng rangchak ni takuk tei bukuk chong o rangchak jora no chung khibina musungya phano basana musungya phano basa lainani nango nai hingke tinini panda omsik jora tuinyong siteng jotono no khulumka khulumka hambai।